Ninema abama yisanyisabo, nuwanya, vosa diakwatso, sili dubi, wanyamade di nyala. Manganya nubesoli, golu diamade bata nyala. Ronya vosade wakwate, nusuza mwade guma ganya, tuma ganya. Ngwangai mi wakuhikwa ti gangu, ruchadia supude ngai mi, yiza doza ngu, guma budu vosa nunya. Ngwade ngwadiama gale bibese, wakunyi so zwala. Tumana wakudialu bema sumatsu. Silidu mugala nama vosade didiama ngalu. Wakudiama manganga vosade shenyi diama libi galu. Vosa manipuma wakuju zwalu. Guma kunegwa vosade shenya maimi bama jama ngalu. Makuto hintu tsinyi tsigwa. Tuti zisunya ashivunyi silidu hwala. Nuwa dengwa tutu beganyi. Tuti zisude ashe silidu aimi magu bi. Silidu muganama diama pali sebude sepayi soli puga mangalu. Golonyi rowa kwatapo, diatapo, mabila, mamula bemanya. Vosade shenya malibi wakwa mabudu ngalu. Vosayi runchibi yigaza shuzade mena manya. Didia tiga mada. Zicha kudu ngaimi ruyina dalu. Zicha so Saint Francis Assisi bemanya. Sude gama rujama kwa biali. Vosa runchi bemalu bi bedalu. Ngalu ronya sude yizama kwa bi. Nibe sude nuni mugama kwa bi. Ro nimanya gachala sanyi. Ro ruchadiama runchi ngaimi rone kwa bilalu bi. Soja moza sungaimi amya zwama ngalu. Golonyi sipayesu hula namade. Ngolu diama adventu henyi kwa. Robunya nyanema mazima duma. Zucha biugali duzama. Sude moma muma. Tulushu nimade I kogu sanyi. Tsushuza yesude pipeli churu kuru jile. Vosali galama runchi bude diama kwa. Nima shisanyi kuru du yile. Ajusu huwa dia.